No ib cab tus nyuj npau faj rov qab coj los pub lawm na, tsis tso pem tshav li. Thaum ntawd na tiv tam hmo kuv tshooj YouTube kuv twb tso na. Kuv tshooj YouTube no kuv tso tib co nyuj es nyuj muaj koob rau hauv xwb na. Zaum tas no kuv twb tso rau hauv thaum peb tseem muab tso maum. Tam sim no hnub no, ob peb hnub no peb cab coj los pub nram tsev no na. Tam sim no nrau zoo kawg kiag lawm. Ob hnub ntawm ib peb tso nrau nqa muaj ob peb kub lawm thiab na. Tag nrho ib yav kub ib yav kub dub no tab sis piam qhov lawv lub xov tooj thaij xwb nyob ntawm lawv lawm na. Tam sim no zoo nkauj kawg nkaus na. Tsis zoo li thaum ub lawm. Peb coj mus tso maum peb rov qab muab thauj coj pub no nyuj npau faj no. Zoo nkauj kawg nkaus lawm. Nyuj noob nyuj phav mees dawb, nyuj npau faj nyuj txaus lauj vwj lawm. Nrau txawj kawg kiag, npaum nkaus leej txiv thiab lawm, nrau raug sab tsa tsa tom no. Raug ob kub muaj ceem kawg nkaus lawm, me nyuam nyuj xwb tab sis kuj nrau raug zoo kawg nkaus. Tam sim no peb muab coj los pub lawm, nyob pem tshav nrau nqa raug cov raug mob tag li ntawd peb thiaj muab coj los pub na tam sim no na. Peb thiaj tsis tso rau pem tshav na. Zoo nkauj kawg nkaus lawm. Tus no thev mob tiag tiag tus nyuj no na, nyuj npau faj na. Zoo nkauj li qhov nej pom na. Yim tej tias kuv twb qhia nej nyob rau tshooj YouTube lawm, tiv tam tshooj YouTube twg twg tsis tau pom, yim tsis paub tias yim nyob qhov twg zoo no los mus tshawb rov qab hauv tus YouTube na.